kunali mizimu ya ngwena, kunali mizimu ya sunguni, kunali mizimu ya jihubwe, kunali mizimu yosiyana. Wakuru wanali kuiziwa wakafika pamene pacha katenga ngoma za menezi wakamba kuzimenya ngati ni mizimu ya jihubwe wanaye kuletera tuchipafa chikuru chamene anaye kuleta chikafika pacha kavina amwamanza ite pupupu namene anaye kuchita wakuru amba simwamene mukaza vinasira vili kutandaula kuti munati siyateka muri kuti ngati ni mzimu ya taxi usaiona kangena muli popo wamba chatu wamba kumenya manja ndiye inaliko kutara na mazina wanayokupaswa mazina. Amen. Ngati chatifuta kupempera Mulungu tiye tibwerere ku mizimu ya makolo atu olo mizimu ya makolo tiye tiendeko tikachite vamenevo. Amen. Kunali kudwaliwa ukadwala so pamene wadwala so wanayekuziwa tuvabwera manji kuchoka hapo zapeza chimuzimu cha menecho changena kumukazi chikangena kumukazi kwa menoko koma wachitana ati bashukuru chikamba ukamba nifuna jaswa ine Mose kuchigwadira Mose mwachigwadira ati nkambo omuntu ambire we chiandaje chikambo chamba ukamba ati iwe chokako kwera huku iwe aiwe endao chinali ku director chamene chakamba unomwaka mfula tairoki zona ziloka. Amen. Ngati chatikanga kupempera uyu Mulungu tete ureke tibere mizimu ya makolo atu. Amen. Mizimu ya makolo atu se kometi na richesi kutawina kunaruna mtu amene kama chipimpi uyo nali mutu chabe sio nali dupu nali mutu chabe weka mwenda kuenda kugwada kuenda kuuza kuti mvura yavuta iloke mvura magwada iuza ikuuzana kuti na mvera koma chiliko ni chakuti kwese kwendi wa kulu palibe mkuru pano ndiye wanali kuendako. Amen. Ndiye wanali kuendako wakafika komene kuja ndiye wamene waenda kutotera chikawauza chimutu cha menecho chiwauza kuti manje tamangani muyende chifukwa chakuti mvura ibwera manje tulonga tose tuzazula mzaso wakotaukira tamangani ndesani tamangani chokani pano mutamanga mukalipo kufika komene kutali yayamba mvura. Amen. Kuti mukafike kunyumba peza tulonga twazula vamwantu ku osatauka mulonga uyo yayi ikuyembekezera. Amen. Ngati ni vabwino tete bwerere kuchi ndiye amene kambiwa na Bible ariko maro ambiri onkara kuchi mizimu yembekeza kuti ngamnatisiya muganizapo bwanji idandaura mizimu ija idosaka mbati bwerani kuno nimwe mukali kuchita masovero lero Yesu Kristo akuleterani madariso mwamba kumukana. Amen. Amani pele mebo abasinganda bangu turaberegera Jehova inere ni Joshua ati inerero na wa familia yanga nisebenzera Mulungu inerero na familia yangu nisebenzera Mulungu charity beginning at home pamene tili kubwera pano iwe na mzimai wako ziyangane mzimai wanga chifukwa ngati tiyembera ng'ombe timaziva ng'ombe yamene mazwenga zinzake iyenda kuti yamirisi avene bake timaiziva ng'ombe iyo timaika bero tikaika bero na yeve imaziva kuti vanifa kabero ichinja step iyenda chabe so siri za bero iyenda so chabe siri za bero iziva na step yoenderamu paka kafike kumunda koma tafa kabero ka ni ng'ombe hiyo si muntu tietende pa muntu mama tabwera pano pa msongano chamete bwerera pa msongano pano tabwera kudya Passover ni chintu chakuti upenda ukaenda kulira tikausidwe kuokufa ngati bozo yako inatengewa na mfiti yaipereka ku Livingstone inango yatengewa na ngwena yaipereka muchimwinyimana inango yatengewa na garo yaipereka huko deo uka
rupenga rukarira mabonzo ose akumbana akakumana wakufurira mpepo mboya ukakufurira mpepo ukara muntu ubwera paweruzo kuweruza. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Zadi yabweni paso. Teti zichepese kuba zatu. Teti zichepese kuba bantu benangu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nifunako njomba zibiri oro zitatu zibwere pa Babylon. Nifunako njomba zibiri oro zitatu zibwere pano ende sani Babylon. ende sani ende sani ende sani ende sani. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nifuna njomba so mveka ndine njomba. Amen, amen. Amen. Nyamure ntoni. Nyamure. Hallelujah. Yangambi karagamen. Hallelujah. Dios inodikano izvo. Ndeza mezifunika isi. Translate kono kuko. Akubali kuma translate. Ndecha mini chifunika ichi wantu wabara wanga. Ndecha mini chifunika wabara wanga. Tamene na chikira ichi. Niri pamwamba wa programu. Programu mini niri nayo. Ni yakuti wantu wa Mulungu. Kemwani wananeze pamwamba. Akaniponyera pansi nichita bwanji. Ni kugwa nisichita. Amen, amen. Pantayo mene niri pamwamba ine. Nena kuchitira wanzanga chabwino. Amen, amen. Pamene ndini msogoreri. Nena kuzichepesa. Munga wa jamini ezani nyamura. Nena kuzichepesa. Ngati sinina sichepese. Akanikwesela pansi nichita bwanji. Ni kugwa. Amen, amen. Niri pamwamba pama pastors. Pama pastors ngati muyenda na nkosa mwena kusichepesa muri pamwamba munga mena aninyamurira pacha akanilekeza nikugwa na mapastors ngati mwazitukumula waza kusiya na chichechi chako kuribe komene zaenda chechi ngati ndiwa maidokasi asa kusiya na tokasi yako uripe komene zaenda chamushe tizichepese tizipeleke pasi. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. That means mfumu tizaukwanisa mfumu wa kumwamba kunja. Kwa hivyo ngati sina chite hizo tarepera kupepera. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Change verse. Luke chapter 22.